share tu in khan ratua pa chung la nan mah nih nan Facebook cio ah khan share u law a hnu ah rak kan dawi te ko hna seh. Tlung ah Cinza tlung ah na dam ṭha maw? Ka dam ṭha ka lawm. Ngun ṭha hello, Vangbawi Sunsang hello hello hi. Nan dam ṭha cio lai te ka ruah ko. Atu lio hin zanchiar regular in ka van live kho lo a ruang cu a hermi tete a thil thei ka duhmi tete tampi a um ve i khual te ka tlung ka kal ka vei ve caah khan nan sinah ka van i lang kho lo tuzan hi ka van i lang i tuzan Chin mipi sinah Chim kaa timi le fianter kaa timi cu pakhatnak ah ka chim cang bantukin Chinram ah CNA nih a kan uk lai. CNA cu Hakha Thantlang ta a si. Chinland cozah, Chinland Council cu uh, Hakha Thantlang ta a si tiin Lydia cheukhat le hruaitu Chinland Council aa tel lomi atu lio mah unau kaltak in miphun dang a kommi hruaitu pawl nih online chung an aupimi le an khuanpimi kha tuzan ah ka fianter lai. Chinram hi teinak van hmu si law, Min Aung Hlaing hi van tei si law, CNA nih hin Chin mipi kan uk lai ma uk lo. CNA hin zei bantuk dirhmun an dir te lai. Cun Chinland cozah pi hin zei dirhmun a dir te lai. Le mipi tiah rai kan ngei la maw, thil kan tuah kho lai maw? Kan cawlcang kho lai maw timi kha fianternak ka tuah lai. A ruang cu li le hrawhrawl in online chungah biavaivuan a chuak tuk caah khan. Atu ah online chung hi um, CNA ṭhatlonak hei ti, CNF ṭhatlonak hei ti, Chinland cozah ṭhatlonak hei ti pawl le keimah tel chin a ka domi tete khi a tam deuh khan sining von hlat ung law Chinland cozah sullam an fiang lo. CNA, CNFA hi khoika dah ai thawk? CNFA hruaitu hi Hakha Thantlang an si nih an ti. Hakha Thantlang hlan ah CNFA hi zei nih dah an ra hruai hmasa? Atu i CNFA a dotu le Chinland cozah a dotu phu pawl nih an ra hruai hmasa mi si lo maw timi tiang ka fianternak ka van tuah lai. E atu lio ah CNA hruaitu tampi, CNFA hruaitu tampi, CDF hruaitu tampi Chinland cozah ralkap social na tongmi tampi nan um. Vawlei a phung vawlei phung si. Nanmah tel chin keimah tiang soiselnak le an duh le saram a kan siter, an duh le ar a kan siter, an duh le vok a kan siter, kan hmanthlak an duh le an edit in an duhduh an tuah. Kan Chinland cozah nan si ah Chinland cozah ralkap CNFA nan si ah cun CDF nan si ah nan lungdong hrimhrim hlah seh timi kha tuzan ah biahmaiṭhi phuan chimchih ka van duh. CNFA kan pu le cun CDF kan pu le nan lung a dongh ahcun kan dothlennak hin pakpalawng a chuah lai caah atu hi harnak tampi nan tong, soiselnak tampi nan tong, hriamnam kong in siseh thil dangdang ah buaibainak tete zong nan ton tete a um. Mipi awka zong nan cel lomi tampi a um ko lai. Zei si poah ah ramca rianṭuan dingin nunnak a pe cangmi le a caan a pek cangmi nan si bantukin A dong tiang rak kan dirpi ung law kan Chinram hi atu lio hruaitu kan pa le kan pu le CNFA nan si ah Chinland cozah pi nan si ah nanmah hmang in teinak hi kan hmu hrimhrim lai. Pathian nih a herh ning in lam a kan sialpiak lai i lam kan onpiak ko lai timi zong kha biahmaiṭhi an chimchih ka duhmi a si i Chinland cozah na lawng dong hlah seh. Nangmah na lawng dong ahcun na hruaimi na mipi khoika zawn dah an um lai, hmailei ah zei dirhmun an dir lai timi ruah bun tein harnak tampi nan ton ko buin a dong tiang Chinland cozah pi zong nih rak kan kalpi awk timi zong kha chimchih ka van duh. Cun ka zawn tuzan ah chimchih ka van duhmi pakhat cu Chin, uh, Chinlung media nan si ah Vaurawng nan si ah atu lio ahcun uh, Chin mipi ralkap huap in Chinram huap in fair rice a kawlmi ahcun a ṭhawng cem le a uai kho lomi atu tiang fek tein kum li cheu tiang dothlennak ca tiin tangka na mipi ca le kan kan dothlennak ding ca kan ralkap hna caah nan kawlmi upatnak kan pek hna i a tang rihmi zongah a tang rihmi zongah social na tampi nan nan tong lai media ngan pipi nan si zongah ramdang um nan si zongah social tampi social nak nan tong ko lai zei si poah nan awt cang bantuk i a dong tiang rak kan dirpi ung law Nanmah nih hnu na kan chit i na kan kaltak ah hi na kan kaltak i Fundraising kawl na ngol ahcun na kaltakmi na ralkap na miphun hohmanh nih a ser a sersiam hna la lo i bawmhnak an kawlpiak kho ti hna lo lai lo caah Chinlung media nan sia, Vaurawng nan sia cun media dangdang ram le miphun ca tiin caan pek in siseh amah fimnak dihlak hmang in rianṭuantu zong nan lungdong lo dingin van sawm chih kan duh hna i atu tiang nan rianṭuannak ah The Chin Information upatnak kan pek hna tim zong kha van chim chih ka van duh chihmi a si. A si ahcun pakhatnak ah Chin mipi sinah update van tuah ka duhmi cu CDM Mara le AA plus MDF karlak buaibainak le dirhmun kha tlawmpal ka van chim hmasa lai i MDF Mara le AA plus CDM Mara kahdohnak hin tuchun tiang a dai lo. Tuchun tiang kahdohnak pehzulh a si i nizan tini zong ah khan an kap. Nizan tini khan a kap i keimah nih ka theih ning in cun AA plus MDF lei minung pakhat nunnak a liam i cun minung pali hliam an tuar timi kha thawngpang ka don ning le ka lak khawh tawk a si. E mah kong he pehtlai in thawngpang cu tikhan ka lak ko i hmanthlak belte cu ka ngei lo. Ka ngaih ka theimi le ka hngalhmi kha nan sinah ka van update mi siseh law atu tiang kahdohnak cu pehzul a pehzul cu ma a si ko. E zeiruang ah dah AA le MDF an thi peng? Zia CDM Mara an thi kho ve lo maw? Timi biahalnak tete zong kha a um. Hliam a tuar men um ve lo maw timi tete biahalnak te a um. A dik, meithal kuan a zuan cang ahcun kam hnih kar hliam tuar le thi cu um phung si. Asinain ral tuk tikah ral tuk ning cu keimah nih a thei dih um nan si i tahchun ah keimah nih ral ka ral ka tuk ding si keimah nih ka va kal hnawh i a ra a ka rat hnawh timi thawngpang ka theih ahcun keimah ka ra baw cang i a ka tha hlan le a ka kah hlan ah keimah nih ka kah hmasa hau i ka tha hmasa hau. Cu ve bantuk ah tuta MDM ra le AA i pong in CDM ra an kahmi ah kong he pehtlai in zeiruang dah AA le MDF an thi khun ti ahcun CDM Mara umnak hmunhma kahdohnak a chuakmi a chuakmi si. AA le MDM Mara nih an va kal hnu hna i kah ding ah an choi hnu an choi hnu hna caah CDM Mara lei nih thawngpang ra thei dih ve. A ruang cu atu le kan Chinram dothlennak kong pehtlai in CB sport CB chungtel supporter le AA supporter an um bantukin Chinland cozah supporter le Chinland cozah dirkamtu an um ve. I thawngpang kha mah le sik kho ning cio in an pe cio i an ra cang an chuak cang timi thawngpang te an thei i ready tein CC lei a kal an kal hnawh tikah ready in CC ralkap an ra um cia i CDM Mara nih an ra baw ve hna i an ne chung an lu bak in an ra phomh ve hna. Cu ruangah mah ruangah cun CDM Mara le M, sorry MDM Mara le AA an thi khunnak le atu tiang hliam an tuarnak hin si timi kha tuzan ah mipi sinah van langhter chih le van phuan chih ka duhmi a si. E an ni kar an ni pahnih karlak kahdohnak hi a dai la maw tiah cun kei ka ruah ning ah cun fawi tein cu a dai la lo. MDF le CDF MDF Mara le AA hnu sau an i tim lo ti cu a fiang. E amah nih na tim bantukin CDF Mara an dihlak in le CDF Mara supporter dihlak Mara ram chung an chuah i amah nih zalong tein ukhruainak kalpi le amah nih Mara ram vialte control dih kha an i timmi le an i sehchihmi kha a si bantukin an lak khawh hlan lo tiang cu kahdohnak khi kalpi ding kha mah in caan a tim. Eka zong zeidah chimchih ka van duh ti ahcun CDM Mara hmunhma AA plus MDF nih an chut khawh lonak hna ding ahcun mipi zong nih biatak tein CDM Mara hi nan dirkamh hna hau i nan support hna a hau. Atu lio Chinram chungah CC chungtel an umnak hmunhma buainak a chuah a chuah cemnak le atu lio a linsami thawngpang umnak hmun cu CDF Mara an umnak hmunhma hi si. A dang lei cu a him pa a him ko tu lio ah cu a dai thawngpang. Hualngo ram lei zong kahdohnak lawlaw se um lo. Cun hmundang ka dang ah buaibainak he a um tuk lo. Matupi ram tu ah khi cun tlawngpa um ko nain cu cu cutin fak tuk i kahdohnak le vei kha ca a um lo. Umnak hmunhma kha CDF Matu Chin Brotherhood chungtel le AA nih khan kau an timh. Atu MDF Mara le AA nih Mara ram fir lak an i tim bantukin CDF Mara lei zong sorry Matupi lei zong a cang cuahmah mi thil a si. Zeidah chim ka van duh ti ahcun tutiang kahdohnak hin pehzul si bantukin a tang rihmi zong ah hin AA le MDF hin fawi tein hnu an sau lai lo caah Chin mipi zong nih biatak tein kan dirkamh hna a hau. AA kan unau te kan kan unau te awk an ṭha lo. Dothlen a kalpi mi an si ve ko nain kan ram an fir. Cun kan mipi cungah harnak an tuah, kan ralkap an thah. MDM Mara zong AA nun ziaza an keng cang. AA tuahsernak le lungthin kha zeipaoh an ken ve cang caah kum li le cheu chung kan unau kan ra timi hna le kum li le cheu chung kan Chin unau kan thisen kan timi hna nih thah a kan thah peng, a kan nawn peng, kan nei a kan firpiak, a kan lakpiak caah atu cu zoh sawsawh awk a ṭha ti lo. Zoh sawsawh kan ṭha ti lo caah kan ralkap hna zong kan ṭhawnter hna hau i kan ralkap a ṭhawn lo a ṭhawn lo ahcun thisen nih an cawk cianak le thisen nih an lak ciami nak hmunhma Min Aung Hlaing sinah an nun thap in nunnak thap in an thlen cangmi hmunhma pawl CB le AA kut ah a um ding cu a si kho hrimhrim lo. Kan Chinram a rawk dih lai i kan Chin mipi zong sal ah kan tang ti lai. Anmah supporter lawng an dawt hna lai i anmah a rem lotu le huatu cu an ram zong ah um a kan umter hmanh ah tahchunhnak ah AA le CB nih teinak hmu sual hna sehlaw a kan umter hmanh ah sal zo ah kan zo lai i kan hawl le kan biaknak le tampi a kan thlenpiak lai caah Chin mipi nih atu hi Min Aung Hlaing sin in kan lak ciami CC ralkap nih an lak ciami hmunhma hi AA le CB kut ah ol tein pek awk cu a ṭha hrimhrim lo timi kha nan thinlung rak chia cio ding in ka van chimchih duhmi a si. E a pahnihnak ah tuchun tiang kahdohnak a chuak tuzing kha Moscow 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 tiin kha kei nih cun pronunciation a tan ka ka chuah i Moscow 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 le Khipilu Khaipilu an ti maw Khipilu karlak i lamtawn ah khan kahdohnak a chuak ṭhan. AA plus MDF le ALS MDF nih CDF Mara umnak an kal hnawh ṭhan hna i kahdohnak a chuak. I tuchun kahdohnak kong he pehtlai in thawngpang ka theih khawhmi le ka lak khawhmi cu kamhnih karlak thi le hliam an um lo timi thawngpang ka theih. Tuchun cu kamhnih an him, A plus MDF zong an him i CDF Mara zong an him ve timi kha thawngpang ka lak khawhmi si i zei si paoh ah AA le MDF Mara cawlcang ning zoh tikah fi cu a nung taktak. Chin mipi nih zoh sawsawh awk an ṭha lo timi zong kha van chim chih ka duhmi a si. A si ahcun Kalay Mara ram lei update le thil sining atu tiang kan theih khawh tawk cu kha vial kha siseh law ka theih khawh tawk kha kan hrawm ve hna kan hrawm ve mi hna kha si ko i a pahnihnak ah tuzan kan ruah dingmi ha biapi ngaimi si le nan zopa in khan nan Facebook le nan page asilole group tete ah share zong van tuah cio ding ka van nawl ṭhan hna. Zeidah si tiah cu tuzan kan ruah dingmi he atu lio ah a linsa tukmi media cheukhat zong nih an ṭial. Cun CB lobby hruaitu amah unau kaltak i miphun dang a komtu CB pawl hruaitu hna zong nih online chawn tampi an um. Chinland Council he CNA ta a si. Chinland Council he Hakha Thantlang ta si an ti. Cun a pahnihnak ah CNA he Chin Hakha Thantlang ralkap an si tiin an chim. Okay. Mah mah te mah mah online chungah an chim le an phuanmi ka ka fianter lai. Mah ka chim tikah hin Chinland cozah pi hi zei ka ti lai a dik tuk maw, a fel tuk maw, aw zia tluk hi thil sining hin na chim na vei nang ka ti men lai. Thil kha a sining tein ka chim lai. Keimah nih ka hmuh ning le keimah nih ka ka tawnmi le ka hmuhmi pawl a si caah khan ralṭha tein ka chim ko lai i CB fuatnak a um lo. Thil sining tu kha sining tein ka van langhter lai. Chinland Council hi zei phun nih dah an dir ti ahcun Chinram chung i pengtlang a tlawm bik 20 leng nih an dirmi si. Pengtlang 20 leng nih an dirmi chungah hin ya pengtlang 20 leng chungah hin pengtlang 20 leng cu hung pawl zei pawl nih dah an dir timi kha biahalnak um men lai. Chinland Council a dirtu hna hi pengtlang chungah Hakha Thantlang an i tel i cun Falam minung an i tel i cun Hualngo lei an i tel, Zangiat ti pawl zong an i tel hna. Cun Tidim aa tel, cun Kanpalet aa tel, Mindat aa tel, Paletwa aa tel, Mara aa tel, cu Lautu aa tel, Senthang aa tel. Senthang vei khi cu Hakha Thantlang hei ti ko selaw, cun Zophei Thantlang Hakha an si ko. Annih cu khakha an i tel dih hna. Pengtlang dihlak kha Chinram ah tutan Chinland Council timi dir ah hin an i tel dih. Pengtlang zakhat chungah Chinram chungah 80 nih lungtling tein Chinland Council timi hi an dir i mah Chinland Council dir ah hin Chinram ah ummi lawng nih an dirmi a si lo. Khakha mipi nih nan fian a hau. Chinland Council a dirtu hi Chinram lawng ah ummi nih an dirmi si lo i ram thumnak ram hnihnak a ummi kan Chinmi chungah bochan deuhmi kan ti la maw a fim deuh kan ti ko lai cu phundang ruat hlah la nan fim ve lo ka tinak si lo mu. Kha vialte an ra hna i nikum 2024 January thla in ka sing ka theih. Mah January thla kha meeting an tuah hna i atu council pi ah ṭha tein an dirmi le lungtling tein an cohlan hnu ah official tein ram thumnak ummi Chin mipi zakhat ah 80 nih theipi in Chinland Council tiin le Chinland cozah tiin an dirmi le lungtling tein register an tuahmi kha si. E Chinland Council le Hakha Thantlang lawng nih dir sehlaw a nga lo. Thantlang Hakha lawng nih a dir mi a si lo i Thantlang Hakha lawng nih dir zong khi a nga lo mi si. Chin kan ti Hakha Council si lo, Thantlang Council si lo. Hakha cu amah tein council an ngei ko. Thantlang zong amah tein council an ngei. Hualngo, Zangiat, Palawa, Mindat, Kanpalet, Lautu, Zophei, a dangdang, KKG, Kale lei, Tamu lei, Kale Kabaw lei amah te council an ngei dih. Hi council lak cungah khan Chinland cozah timi pi an ngei i Chinland Council timi pi a um. Chinland Council tangah pengtlang nih amah te council an dir ṭhan ve i Ukraine ah an kalpi. Mah Ukraine cu an ngei an kalpi i anmah le ram cio ah biaceihtu a dangdang an ngei dih hna i hruaitu an ngei dih hna. Asinain Chinland Council pi Chin mipi zakhat ah 80 zakhat ah 80 nih dirmi nih khan a huap dih hna i mah tangah kha pengtlang council pawl an fawn i rian an ṭuan i an cawlcang. Pengtlang council ah a phisin kho lomi le a herh deuhmi timi phisin kho lo deuhmi ti lo tiin ka cu ai daw deuh lo i pengtlang cio ah kalpi lem lomi thil kan ti la maw hin cu a serious deuhmi si hin cu kan pengtlang nih phisin awk ṭha lo an timi ka council pi an chuahpi cozah pi an chuahpi mi si. E pengtlang nih amah te council an ngei cio. I mah pengtlang council a ngeimi vialte Hakha an siah, Tidim an siah, Falam an siah, Mindat Complex an siah, Lautu an siah, kha vialte council a ngeimi vialte chungah khan hruaitu an i thim ṭhan hna i mah hruaitu cheukhat kha Chinland Council ah rian an ṭuan hna i atu a kan hruai i a kan kalpimi hi si. E Hakha Thantlang ta a si tinak ti khawhnak pakhat man Chinland cozah pi hi a um lo. A min hmanh ah Chinland ti si. Chinland ti si. Hakha land si lo, Thantlang land si lo, Chinland caah rian a ṭuanmi le cozah pakhat an si. E online chungah CB lobby cheukhat le CB media pawl nih Chinland Council cu Hakha Thantlang ta an timi hi an pal taktak. A chimtu pawl media cheukhat nih an chim a chimtu pawl khi anmah nih an theih lo caah maw si asilole an theih ko bu in Hakha Thantlang an do duh caah le Hakha Thantlang an fuat caah maw si timi cu ka thei lo. Or midang anmah a dirkam lotu nih an dir khawh ve nak hna le Chinland Council peng a rawh khawhnak ding caah online chungah hruaitu an si ah an media pawl an si ah an aupi mi le an khuanpi mi an si. Cun atu ah media chungin Chinland Council pi ah Chinland Council pi Hakha Thantlang ta a titu hna Chinland Council le CNA ṭhatlonak a chimtu a phuangtu CDF ṭhatlonak a chimtu a chimtu a phuangtu media pawl khi Chinland Council a dir lai zong an thei lo. A dir lio zong an thei lo. Meeting an tuah lio zong an thei lo. Council pi a van dir i CB nih Chinland cozah pi a rawh khawhnak ding ah AA hmang in online chung online kip ah Mirang holh cun Kala holh ti ko seh Kawl holh, Mizo holh, Falam holh, holh kip in li le hrawhrawl kha an chim i mah li le hrawhrawl an chimmi tu kha tu tiang ah a active i a hmu ve lomi le an hlen khomi media le an hlen khomi an supporter pawl nih khan atu tiang an au khuampi mi a si. Chinland Council pi khi Hakha Thantlang ta ti awk ti khawhnak lam pakhat hmanh um lo. A ruang cu hruaitu hna kha Thantlang lawng an si lo. Palaiwan ah an i tel, Mindat Complex, Hualngo, Falam, Tidim an i tel dih. Chinland Council ah siseh, Chinland Government ah siseh. Chinland Council tim le Chinland Government tim khi phu hnih an ṭhet cu. Government ah rianṭuanmi an um i Council ah rianṭuanmi an um. Le council le government cu aa tlai i tikhi rian an ṭuanṭi. Pakhat lawng nih rian ṭuan lo i ruahnak na cheu kan ti la maw pakhat le pakhat thil an kalpi i dang te an um. CNF kha CNFA ama te an um ve i CNA kha ama te um ve ko. F cu front line an si. N cu National Army an si. F C, CDF cu Chinland Defense Force kha an si ko. Mah kong he pe Chinland Council Hakha Thantlang ta kan ti khawhnak ding hin lam pakhat hmam lo. Ka Chin mipi zong nih na fian bak a hau. Zei an thei lo ti phun dah na hlen hna cu. Atu The Chinland, Informa- The Chinland Information ah siseh, Vaurawng ah siseh, Chinlo Media ah aw thachungnak ah CDF fundraising kawl a dangdang ah bia an chim an phuanmi khi an ṭan hlei hna caan chimmi si lo cu hruaitu pawl nih khi a dik ning te le thil sining te le thil kal ning te kha an phuanmi le an chimmi si cu. Chinland Council kan ti khawhnak a ruang cu zakhat ah 80 nih a cozah pi a cohlanmi si cu. Chinland cozah a cohlan lo tu cu atu CB lobby le AA le CB supporter cheukhat te lawng khi an si. O ZRA supporter le ZRA phoi pawl lawng khi an si. India pi zong nih, American pi zong nih, Australia zong nih a dangdang Taluk, China maw, Min Aung Hlaing, sac ralhrang te nih an theimi le an hngalmi le tlangcung hriamtlai KIA hei ti, KNDF te KNU si hna seh, SSPP a dangdang, cun local PDF si hna seh, NUG tang rianṭuan ralkap PDF, NUG ralkap hna si hna seh, kan mipi ralkap ti ko seh. An theih cemmi cu Chinland Council le CNA kha si ko. Chinland Council ralkap kha men an chiahmi si. Chinram ah biatak te huham a ngeimi cu Chinland cozah le a ralkap khan si ko atu tiang ah. I atu tan online chung a vaivuanmi li pawl he kum khat hlei a dai ti hna la lo ka zum ti lo. A ruang cu online chungah kum li le cheu chung bia an chim cang i i fak si loin The Chinland Information ka van dir i thil sining kan meeting ka hmumi ka kut ka tongmi kha ralṭha tein Chin mipi sinah ka phuan tikah li an chimmi kha zakhat ah zakhat an ra chimmi atu zakhat ah 40 ma li an chim kho ti lo. Atu CB media pawl Zeiruangah lichim awk pe an thei ti lo cu. An lichimmi a dotu pe ka um cang cu. An lichimmi lih a sinak kha ka fianter khawh cang cu. I fak si lo tein a dikmi si kha. Nama ten credit ṭhan ah pek rak ka ti sual hlah ci. Thil sining ka chimmi si. A tang rihmi zongah atu hnu zongah ka dam ko i Pathian nih a za a za tawk tiang ramcar rian ka ṭuan te lai. Pathian nih a za ti si le mi pakhat khat hmang in ka thi te ko lai a herh si le ka nunnak zong Pathian amah te a ka lak ka nunnak hi mipi kut ah um lo vawlei mipi cungah ka kut ka, ka nunnak um lo Pathian kut lawng ah um a ruang cu amah nih sermi ka si ka thaw ka tak ka pum dihlak ka thlarau tiang amah nih sermi le pekmi ka si caah khi a caan ah cun The Chinland Information online chun ka dau ngai media cheukhat kan hmanthlak si a dang nan du puan nan edit Hnu a sau lai i a ṭi lai i rian a ṭuan ti lai lo timi nan ruah. No. Ka Chin mipi nih thawngpang dik an theih khawhnak ding ah le atu lio kan dothlennak kong he pehtlai Chinmi lawng si loin vawlei ki vawlei vawlei vawleipi ah ummi kan do Chinram buainak siseh Kawlrampi buainak he pehtlai in Zeikatila politics le a uarmi le Chin mipi nih an theih khawhnak ding ahcun ka si khawh tawk in kaa zum lai ka phun lai. Mizo nih thei hna seh ka duh, India nih thei seh, Taluk nih thei hna seh. Thil dik kha tatte video he ka mui he ka langhter peng lai i ka dam ah cu ka kalpi peng lai timi zong kha ca chi ka van duh. Cheukhat nih kan ṭhi phuai lai le ti kan ṭhi phuai lai ve ti phun an ti. Kan ralkap hmanh An nunnak a liammi an tam tuk cang. Kan ralbawi ṭhaṭha Me Aung Hlan ku ding siseh, AA le CB ku ding siseh, a thimi an tam tuk cang. Cu lawng si lo kan mipi sual a ngei lomi Me Aung Hlaing nih a thami le CB le AA kut in nunnak a liammi kan mipi le kan ralkap tampi an um cang. Kutke tlamtling lo, mit ngei ti lo, kut ngei ti lo, ke ngei ti lo, hnakhaw ngei ti lo tiang an um cang. Anmah hmanh tluk i an tur i keimah a za, za leng an si cang a thimi le hliamturmi tuah tam tuk cang. Kha vialte kha chiatak in keimah hlawknak ding ca le keimah Lar duhnak ding caah rian ka ṭuan a si ahcun keimah le keimah kaa hlen si i Pathian zong ka hlen si i Chin mipi zong kan hlen hna khi si. Kan ralkap hmanh an nunnak an pek lio ah online chung i li le hrawkhrol lawng tein kan Chinram a dam khawh lonak ding caah le cozahpi kan ngeih khawh lonak ding caah hin tluk in mi Aung Hlan kan do lio ah mi Aung Hlan do kho loin lam a khamtu kan unau CB zong ṭha tein khua nan ruah caan a cu. Rakhan A zong he nan pehtlaihnak he ṭha tein khua nan tok caan a cu. Nan mipi inn le lo a rawkmi ZRA hna cu tuak u Chin hriamtlai an ti ve khanglang i an unau an thisen lila inn le lo an khangpiak hna cu. Chim zeidah chim ka van duhmi si kan Chinram chungah cozah kan ngei tu tiangah draft a si official ngai ca si rih lo. Zeiruang dah official kan ti kho lo ti ahcun dothlennak a dir rih lo. Dothlennak a dih hnu lawngah zeipaoh official tein kalpi si te lai. E ka bia va lut ning law Chinland cozah pi ka cu kong ka ka chim cang i CNA nih hin Chin mipi hin Chinram ah teinak hmu si law Chinland cozah ralkap pi CNA nih teinak va hmu si law CDF tel chim mu CDF ka cu an di tikah cu rak palek an tuan lo sa na din te la tiah ka ruah ko i CNA betel cu vawlei Chinram a um chung le Chin mipi kan hmun kan um chung cu Chin army kha tuan te ko lai i CNA nih hin teinak ke van hmu si law Chin mipi hi a kan uk lai maw timi ka biahalnak si. A ruang cu CNA cu Hakha Thantlang ralkap an si. Chin ralkap an si lo tiin CB lobby le CB media pawl nih online kip ah an aupi. Ka zawn mipi sinah fianter ka van duhmi cu CNA nih uknak nawl a kan ngei lo Chinram ah. A rian si lo. Ai timmi zong si lo. CNA nih a timmi si lo khakha. CNA nih a timmi cu kan ram chungah ummi sac ralhrang vialte ṭhawl. Tai. Sac ralhrang lawng si loin Chin mipi buainak a kan sertu, Chinram a hnawm tamtertu hriamtlai an siah, a dangdang siah, kha vialte kha thianhlim. Chin mipi Pathian a kan pekmi nuhrin covo, rai kan ngeimi federal democracy kha Chinram ah serpiak le Chin mipi kanmah te ralkap i ngeih, Chin mipi kanmah tein cozah i ngeih, Chin mipi kanmah tein kan inn le kan lo ah a ummi theitlai thil dangdang ei le din mah tein kan ram ah him tein Israel phun in umter kha CNA nih a timmi si. A si ah teh CNA cu zeidah a si te lai? Teinak va hmu si law. CNA cu mipi nih atu ah nan cohlan bantukin hmailei ah National Army an si ko lai. National Army cu zeidah an rian si tiah cun Chinram, Chinram, Chin National Army an si lai i Chinram pumpuluk, Chinram pumpi ramri vialte a ven dih lai. Tahchunhnak ah Sankyo kan ti ko lai cu Moscow tu Mirang cu Moscow tu an timi Sankyo nih a kan seh khawh lonak dingah Khianthong kan a zar bantukin Chinram ah a Chin mipi harnak kan ton lonak ding ah ca le miphun dang nih kan Chinram an fir lonak ding caah Chin mipi dai tein Israel bantukin kan ram le kan inn le kan lo ah kan ih khawhnak ding ah le kan ei kan ei kan ei kan ṭhutdir khawhnak ding caah khiangthawng bantukin fikfa nih a kan seh khawh lonak ding caah CNA nih kha kan ram a ven lai. CNA he pehtlai CNA cu National Army an si lai i anmah te battalion an ngei cia cang bantukin an ngei te lai campi an ngei te lai i an um te lai. Chinland cozah pi um lai Chinland cozah le CNA rian an ṭuan ṭi lai. Chinland cozah le CNA le mipi rian an ṭuan ṭi lai. A tang ah zeidah um kho le tiah cu police timi um ṭhan lai. Rak black um lai. Black kha local khuachung ah rian a ṭuanmi an si ve te lai i a herh ning in rian an ṭuan ve ko lai. CNA mah rian te a ṭuan lai. Black police pawl mah te rian an ṭuan ve ko lai. Chinland cozah pi he pehtlai in ralkap an si ah black an si ah police an si ah army an si ah rian an ṭuan ṭi lai. CNA nih Chin mipi kha kha tuah kha kha vei tiah kan ti la lo. Chinland cozah pi nih Chinram a rem a herhmi a rem lai i tuah a herhmi a tuah te lai i zeipaoh a kalpi te lai. Chinland cozah pi nih cun kan Chinram a ṭhancho khawhnak ding ah le a him khawhnak ding caah rian a ṭuan lai a cawlcang te lai. CNA nih cun Chinland cozah pi nih Chinram ah a sersiam khawhnak ding caah le Chinram a him khawhnak ding caah CNA nih a ram a ven ve lai i Chinland cozah zong a ven lai i Chin mipi zong kan ven lai i ram he mipi he cozah pi he CNA nih a ven te lai i rian an ṭuan ṭi lai. CNA zong hmailei ah damte an um ahcun kan ram a ṭhat ahcun cozah pi nih mipi sin i a hmumi tax si ko seh kan ram a ṭhang a chuakmi tangka siseh chaw le va siseh ei le din siseh kha vialte kha cozah nih a herh ning in mipi hmang in CNA kha lahkhah a pek te lai ei awk ti tirawl a pek te lai hriamnam a serpi te lai a cawlcangpi lai khakha CNA nih an timmi le tu an timmi si Chinland cozah pi zong nih an timmi si Zeiruang dah mi Aung Hlaing kan do ti ahcun mah bantuk mah bantuk in khan kan nung kho lo. Kawl Kawl cozah ralkap nih a kan uk, a kan hruai, kan Chinram chungah an duh le kan ṭhutter, an duh le kan dirter. Kanmah tein zeihmanh kan Chinram chungah kan cawlcang khomi le kan tuah khomi um lo. Kan ram hi Chinram hi a rum tukmi si. Kha tuak miphun dang cu zoh law anmah tein hmun dang ka dang ah thil an cawk i an zuar. Kan nih Chinram ah cu kan vawlei a ṭha, Pathian a kan dawt, kan vawlei a ṭha. Kan vawlei chungin thil tampi a chuak. Eidin tirawl siseh, zeipaoh kanmah Chinram te ah tu tiang ah a chuak i a ei. Atu ah dum a ngeimi tete vei tampi zong he hmailei ah an ṭam tiang, vankhong tiang, vankhong hna tiang kan ram van ṭha si lo. Kha vialte kha nan ṭhanchonak ding ca si lai i tlawm tete in tangka nan khawn nan khon lai le mirum ah nan chuah lai kha kha cozah pi nih rian a ṭuan te lai i sipuai hi kha kal te lai kan ram a rum te lai. Khakha si zeidang buainak um ding lo. CB lobby hei ti, CB media pawl nih online chuah zei theih huaha lo in CNA cu Chin Nation ah army si lo. Hakha Thantlang ta an ti. CNA chungah khin Hakha Thantlang nak in Palewa Mindat tete a dangdang an tam deuh. Bo khan sia, bo hnian sia, bo thum an sia, bo li bo ngan sia. Chinland cozah rianṭuanmi zong kha kan si. Pengtlang kip an cu. Mindat um lo, Kanpalet um lo, Hakha Thantlang um lo. Rian an ṭuan. Chinram a ṭhancho khawhnak ding caah kha ka si. Khakha mipi nih kan i fian a hau. CNA nih hmailei ah Chin mipi a kan uk lai lo. Annih cu an vengtu hna ding si te lai. CNA cu na ram chungah dai tein naa hngilh khawhnak ding caah fikfa nih an seh lonak ding caah an ven lai. Ramri a kul lai. CNA cu hmailei ah kan ram a ṭhan hmanh ah khua chungah um ding an si lo cu. Hin tluk dawh ramca rian an ṭuan cu. Nang le kei nan ni te hna cun atu CDF tampi te cu te hna khuachung ah palek rian nan ṭuan nan ṭuan lai. A dang a lenglei ralkap kan lut lai si ralkap cu ralkap dan in nan kal hau lai. Le chim duhmi cu CNA cu ramtang ah border ah ramri ah um lai. Kal hernak paoh an kal lai. Khuasik tu har sila an tur rih ko lai. Hmailei kan ram a ṭhat tik zongah ka si. Atu ah CNA hi a do ngam ding kan si lo. A thangchiat ngam ding kan si lo. A vualpang ngam ding kan si lo. Cun ka zawn chimchi ka van duhmi cu kan Chinram ah CNA hi a ṭhawn lo i kan cakter lo ahcun kan dothlennak pakpalawng a si lai. Hmailei ah dai tein CNA venhimnak tangah le Chinland cozah venhimnak tangah ṭha tein Chin mipi kan it khawhnak ding ah le kan ram kanmah tein kan ṭhanchoter le kan rumter khawhnak ding ah le inn ṭha ṭha lo ṭha ṭha kan ngeih khawhnak ding ah cun CNA hi atu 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 tein kan ṭhawnter a hau. CNA a ṭhawn lo ah Chinram hi dothlennak hi a dih lai. Rakhan A a ṭhawltu ding zong hi CNA si. CDF an a bawm te lai. A herh si lai. Methel pu a herh si lai puk te lai. Methel khu chu a herh si lai chu ko lai. Thathau si lai an that te ko lai. Ka khan a tim mi si ko. Me Aung Hlaing hin pakhat nak ah an chia caah atu tiang ralchia bantuk in zei thei lo bantuk an umter mi si. Ka kan Chin mipi nih kan theih hau. Cu atu comment chia tete ka pe pawl bia dik ka chim lomi um sile comment a ra ṭial lo. A dik mi se ka theih. CNA nih Chinram a cur la lo. CNA nih Chinram a fir lai lo. CNA nih Chin mipi a kan uk lai lo. Hmailei ah teinak kan hmuh tikah CNA cu tahchunhnak ah atu lio bantuk i hmailei ah kan ram ṭhat ah rithaisi hna nan zuar i ramri hna na tlai hna cu kha cu tlai si te ko lai. Cozah nih a khapmi kha CNA nih a ven ko lai. Cozah nih a khapmi kha CNA nih a herh ning in a tawlrelpi lai, ṭuanpi lai. Tlaih a herhmi an tlaih lai, tlaih a herh lomi an tlaih lai lo. Miṭha le dik tein rianṭuanmi cu dik ning tein kal ko lai. Atu in hmailei tiang. Nain hmailei ah atu bantuk i atu lio kan Chinmi cheukhat bantuk i rithaisii zuar hei ti phun i kan cawlcangh ah cu kha cu atu tein hmailei zong nan him lai lo. Atu lio kan dohthlen lio ah cheukhat nan cawlcang ning nan thil zuarmi le thil sining teng ka thei ngai. Ka rian si lo ka thei i ka holh fawn lo khakha rian ngeitu an um ko e. Mah pawl in kan ram ṭhanchoter nan tim ahcun hmailei ah nanmah nanmah a sau na khan hna lo. Nanmah nanmah nan rawk ṭhan thotho lai. Nan tefa tiang nan zun lai. Kan Chinram nan hnawm tamter ahcun. Kan Chinram le kan mipi nan hnawm tamter ahcun. Nanmah nih nan khan te ding si ko. Nanmah nih nan co te ding. Nan tuahmi theipar cu nanmah nih nan zun te ko lai. Ka tuahmi theipar ka zun lai, nan tuahmi theipar nan zun lai. Vancung zong ah seh, vawlei zong ah seh. Kam hnih in kan kan tuahmi theipar te kha ka zun ko lai. Eh, hmailei ah kan ram a ṭhangcho lai le ke cu cu ka tuah lai tim ti ka sim ah ke ngeimi tampi nan ngei ko lai. Ruahnak ṭhalo he kan ram ṭhancho nan timter i nan kalpi hruaitu nan si zongah a car a ngu la lo. A sau a sau ngu ding phun si lo. Lai mipi Chin mipi tuzan ah fiang tein nan sinah chim ka van duhmi cu CNA Chinland cozah pi hi minung Chin mipi zakhat ah 80 in kan cohlan mi si. Cun Chinland ralkap CNA zong Chin mipi zakhat ah 80 in kan cohlan mi si. Cun CNA nih hmailei ah uk mipi uk ding ah hriam a tlai lo. Mipi uk duh sehla atu ah khin kan uk cang lai i mipi uk duh sehla tahchunhnak ah ka ti bia Min Aung Hlaing khi a do hna lo. Kan Chin mipi Min Aung Hlaing nih a uk a kan uk ning an duh lo caah kum 30 leng hriam an ra tlaih mi si. Ei awk ti rawl ngei lo ca si maw? Chungkhar an ngei lo ca si maw? A si lo. Ram an ra dawt ca kum 30 leng atu tiang hriam an tlai i CNA timi min hi a tlau lomi si. Pathian a thimmi hna si timi kei kaa fiang. Pathian nih thim hna hlah sehlaw kum 30 leng hi CNA hi atu tiang a dir kho la lo, a fek la lo. E zei si poah ah CNA nih a kan uk lai. Chinland cozah cu Hakha Thantlang ta si. CNA cu Hakha Thantlang ta si ti phun hi CB lobby pawl, hruaitu pawl le an media pawl nih an aukhuang pimi kha mipi nih ra zum hlah timi kha tuzan ah fiang lo tein chimchih ah ka van chimchih ka van duh i van fianter ka duhmi a si. Atu le aukhuang mi pawl nih cun aukhuang sorry ko hna seh. Min Aung Hlaing kan tei tikah cun Hei chim lo ko hna seh, a duhmi nih CNA zong volpam ko hna seh, asinain na ram na dawt ahcun fek tein dir ko. A duhmi nih Chinland cozah soisel ko hna seh. A soiseltu pawl hin va zoh hna ulaw nan thei ko lai. Hmanthlak a tar huaha lomi hei ti. Cun a mui a lang ngam lomi hei ti. Median sia a dangdang sia kha pawl khan si. Ram dawtnak lungthin ngei taktak lomi, mah hlawknak ca rianṭuanmi le ca postmi le vei pawl le an chimmi le an phuanmi zeidah sullam si tiah fiang huaha lomi pawl lawngte an si timi zong kha chimchih ka van duh i Chin mipi mah nih khan nan lung in buaiter hna hlah seh. The Chinland Information ka dam ahcun thil dik langter khawh le phuan khawh kaa zuam peng lai timi zong kha chimchih ka van duhmi si. Dothlen lio dothlennak lawng dothlennak kan tuah lawng si lo hmun kip ah kip ah vawleipi ah soiseltu le do dotu le support tu cu an um cio bantukin CNA support tu tampi an um lai CDF support tu an um lai CC support tu CB support tu a dangdang um cio ko tu tiang ah le kei tuzan ah ca kan duhmi hna cu fek tein nan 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 dirkammi nan cozahpi le nan ralkap he dirkam ko hna u. Amah Pathian nih amah hmang in Chinram ṭhatnak a chuahpi a chuahter te lai i kan ram ah a chuak bal lomi thil a chuak te lai i kan ram ah um bal lomi lawmhnak mitthli a luang ve te lai i Israel miphun bantukin Kanaan kan phan caan a cu ve te ko lai. Atu le kan dothlennak ah zei bantuk hruaitu kan si ah, zei bantuk tuk kan si ah, CC kan si ah, CB kan si ah, a dik tein a kan kalpi mi cu a dik te a dik ning tein an co awk thil an co ve an co ve te ko lai hmailei ah. Asinain atu le kan dothlennak he pehtlai Moses nun kha philh lo ding. Moses cu Pathian nawl a ngei lo tam. Tikah Kanaan, Kanaan lam, ram a phanter lo. Hruaitu cu si ko, uktu cu si ko, Pathian duh lo ning in thil a tuahmi a tam caah keimah ka hmuh ning ah maw Baibal ka hmuh ning ah lampi ah Moses cu a nunnak a liam. A kum upa caah zong ah si khom si ko. Nain keimah ka hmuh ning ah cu politics he a tlai ke te tu lio kan dothlennak kong he pehtlai in hruaitu ṭha nih cun theipar ṭha na kan zunpi lai i kan Chinram Kanaan ram ah na kan luhpi te ko lai. Hruaitu ṭhalo nih cun mipi nih thei lo i thil a um sual hmanh ah mipi nih thei lo buin thil kan tuahmi a um ahcun kan tuah ning tein Moses bantukin kan caan a herh ning a kal ve te ko lai tiin ka ruah ko i kei cu mah paoh chim le vei kha kaa timmi si lo. Kanmah nih kan tuahmi theipar ṭha cu kanmah nih kan zun te ko lai timi kha tuzaan ah van chim chih ka duhmi a si. Ok, Chin, Chin mipi tuzaan kan ruah khom cu mah vial seh la ka khualtlawn ka tlun ka si ke zong ka ba. E thil sining te cu a sining tein kan langhter peng lai ka phuan peng ko lai. Ralṭha tein kan kan ralkap tuarnak a phil lo, kan mipi nan tuarnak a phil lo, kan Chinram tuarnak a phil lo. Kan Chinram le kan mipi a thongthong tluk in nan tuar i harnak nan ton cuahmah, kan ralkap hna an ton cuahmah, nan ton cuahmah lio keimah The Chin Information pakhat meimei vei vei pawl khi cu ka khi a ṭi rua la la thinphang rua la timi cu ka ruat thlang la ralṭha tein ka kalpi peng ko lai. Thlacam rak ka bawm u. Ralṭha tein thawngpang dik le thil sining ka phuan peng ko lai timi zong kha tuzaan ah chimchih ka van duhmi si. Atu tiang The Chin Information kan dothlennak chung ka lu hnu in ka rianṭuannak chungah a ka dirkamtu a ka support tu nan cungah lawmhnak tampi ka ngei. A caan ah hlaphak dinnak te hna ka pemi nan um. Na dihlak cungah lawmhnak tampi ka ngei. Nang ka pekmi a lak si lo. Ka neihchun te kha keimah zong nih ka pawngkam ah ummi ka Chin mipi harnak tongmi tu kha ka bawmchon ve hna i tikhan sharing kan i tuah dih hna i pakhat le pakhat kan i dirkam ko hna timi zong kha van chim chih ka duhmi a si. Anyway, hramthok dong tiang ka bia ngeitu na dihlak cung lawmhnak tampi ka ngei. Biadik le thawngpang thil sining he Chin mipi nan fian khawh cio nak ding ca tuzaan ngai lomi caah nan Facebook le nan page le group ah share piak cio ding in share piak cio ding in kan ca chih duh hna. God bless you all out here. See you tomorrow night.